otestuješ brzdy. Kámo sa ide tá auto. Kámo sa ide tá auto. A ideme na Pišťany, tam sme nešli. Na Pišťany. Oho. To bol aký štadión alebo keď? To bol aký štadión. Bezbež mi to, že ja neviem, kde mám ísť. Počkaj, máš červenú Aj stavičku. tak mám. Červená stojíme, zelená ideme. Ale však rovno ideme, dívaj, hin máš hodonín rovno, dobre ideme. Nabehol som na výtlk a mám pocit, že kolesa som stratil. Neviem. Íš? Takže môžeme si popravde. Ja už som dojedu. Chodia klavíry si dokajú. To je Brno. Martin, ja by som si aj zadžemoval. Zadžemuj si. Tento jak šucho. Šucho to. Pestrý produkt. To je beňanský šuchač. Som mu dal facku, ty kokos. Idete pohádka. Jediná závěj. Boli záveje. Vlál tenkrát na cimbuří prapor, jak temné křídlo a vrana. Rozprávač. Vlál 7 dní a 7 nocí. Noci. Na věčnou paměť zemřelého krále. Moderná štvorka! Ja si rozložím asi aj kokotiny. Rozlož si kokotiny. A máš čapicu, nesledíš si. Hej, však tu sú sa... Ja milujem Čechy! Tu sú brutálne duše dobré! Oni mi našli čapicu. Ja milujem Češky. Tak ho, položil ho. Ale samozrejme. Ale iba samozrejme. Manažerka, Aletka. Doniesol si sem bubník. Čo ti jebe? No na toto mám hrať? Čo ti jebe? Do tebe už len kebab do ruky, ty kokot vyjebaný. Nožičky. Mňa by zaujímalo, aké to má nohy až po... Tá manažérka ide. Aj tá má, aj Ričulu má. Má Ričulu, aj Ciciky má. Aj, jak sa povie Ciciky? Rici, cici, aj Počkaj, čopy v pici. one. Jak sa povedia Ciciky? One. Didiky. Aj Didiky. Duduli. Aj tam sa duduli, aj tu sa... Ja to prdia do svojej gule. Čo je Šimon? Šimon Suk. Čo, lekárničku? Ne, perničky. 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 Sú medovníky. Hej? Jo. Máš to moje meno? Ja som obyčajný. Prečo to nemáš? Aha, Backstage. Ideme do... Môj otec, ako ja na spaní. Tu sme dneska hrali. Tu bol dneska bord... Aha, čo som tu zbadal. No, ešte. Čas to nebudu ale pádlet, teda, Maťo, nebudeš mít kde spát, tak to smáš, vole. Nebudeš mít kde spát, smáš to. Dobre. Zoberieš mu do Štefanovi Mače? Zoberiem mu bundu. Ja ti ju podám, čo chceš. Ne, ja to nechci, ja to si jenom zapnu. Ja zapnú? Teraz se začíná, vole. Čo? Nebo já spíš tady, vole, tak to neskoušej, vole. Jsem měl včera šalinou, ty vole. Čo šajnou, ty vole? Doktor, já toto všecko je moje, totok. Doktor to platí, vole. Hoši, já nejsou žádný rasista, pro mě cigán jak černo. Děkuju, Niky.
Kája, to je Kája, Kde som vole. to? Niky. Ty věci okolo jsou taky malé, můžeš hodit takto. Ty vole, sú samé one, to sú samé vagíny dneska. Ale tak bola tá malá mezura. Malá mezura. Señor Duncan. Sme zapadli. Zapadli sme, lebo išiel typek oproti. Sme teraz v jarku. No piče krave. No tam nebol ten kameň. Tebe sa dobre vypráva, že? No, toto je... Toto teraz, to sme nezapadli naozaj, to len trénujeme, že keby sme náhodou zapadli, či sme pripravení na takúto situáciu. Ale ešte máme tu ty šutre ešte. Hej, to je posypané tam. Ale máte tuto treba celú. Mohol by prísť medved na chvíľu. Bohužiaľ, Ten keď zastavíte. sme piči jak tampon. Mali by sa trochu zapadli sme. Musíme to volať, no.